tere tulemast meie järjekordsesse podcasti. Saatemeks on Be First ja meil on teie saatejuhid Kairi. Ja Sandra. Antud podcastis räägime me inimestega, kes on Be First mentaliteediga, tehes kõike oma elus täiskäigul kartmata olla esimene. Ja podcastis me püüame siis aru saada, kuidas nende inimeste kogemusi, harjumusi oma elus rakendada paremate tulemuste saavutamiseks. Täna on meil saates külas üks imeline naine. Ta on näitleja. Ta on ema. Ta on husky häälega laululind. Ja ta on lihtsalt nii püss, et ma pean crossfitti minema selle pärast. Ja ma tulen koos sinuga. Pange käed kokku, tere tulemast saatesi. Evelin Võigemast! Sportland, Be First podcast. Muidugi ma läksin lavale, mul oli etendus, kus ma ütlen, et etenduse pärasest, et ma ei tunne ühte kätt või. Aga mis hetkel sa tundsid, et sa oled nüüd näitleja? Siis ma käisin käna. Siis ma roomasin lavalt minema. Lihtsalt roomasin seda ühte jalga järel vedades. Sportland, Be First podcast. Tere. Wow. Nii mahe hääl tuli sealt kohe. Teie eksalteeritud sissejuhatus ehmatas mu natuke ära. Kui juures ma vaatan, et sa oled nagu kamoflaar siis praegu siin. Ehk siis kui on inimesi, kes kuulavad meid hetkel Spotify, siis polnud minge YouTube'i. Vaatame ka videot kõrvale. It's worth it. Oh, ma tänan. Ma vaatsin Sportlandi punane huulevulki. No võt, sa oled väga ettevalmistunud. Sina ei ole mikrofoni taga esimest korda. Sa tunned ennast enamused väga mugavalt seal. Oh jaa, see on peaaegu, et parim koht olemiseks. Kas pigem vastajana või küsijana meeldiks sulle selle asja taga olla? Kõige rohkem meeldib mulle selle asja taga olla siis, kui mul on ette antud tekst, mida on vaja esitada. Ükskõik, kas mingis rollis või siis reklaamilugejana. See on ikkagi see põhileib. Ja küsimuste küsimine tundub mulle palju keerulisem kui vastamine, osalt öeldes see on lihtne. No aga me laseme sul täna terve aja vastata, nii et me hakkame otsast pihta. Et me alustame iga kord ühe sama mänguga. Esimeste mäng, meie alustame lauset, sina lõpetad ja räägime sinu esimestest. Okei. Okay. Ma alustan. No alusta. Esimene etendus. Ma olin algklassides mingi viies kuuseke jõulunäidendis. Viies kuuseke? Viies, ma ei tea, miks see mul niimoodi on meeles. Igal juhul ägedamad tüdrukud said olla seal harakas näiteks, oli üks teine Evelin. Ma olin üsna kade, aga noh. Ma viies kuuseke on ka. Päris hästi kukkus. Raketina. Ma tunnen ennast nii hästi praegu, sest ma olin ka mingi kuusekene. Okay. On lootust. No võt, kui sa veel igatsed sellest näitleja karjäärist, siis on täiega lootust. See on mind vist ju võetud. See oli ainus aine, mida ma kartsin gümnaasiumis näitlemine või teatriklass või midagi siukest. Kas teil olid sellised asjad? Olid? Jaa, sütevakas ikka on. Aa, sütevakas, muidugi. Evelin, sul ei olnud? Mul ei olnud sellist asja. Jaa, gümnaasiumis ma küll puutusin kokku natukene sellise huvitegevusliku kooliteatriga, aga see oli nagu väga, väga vabatahtlik. Ja noh, mulle ikkagi meeldis. Aga kodus olid ka siuke esineja rollis ikka? Ikka jaa. No ma muusikakoolis käisin lapsena ja siis olid need klaveri esinemiskonsertid. Mida oli palju ja siis ikkagi ema ikkagi palus, kui olid sugulased külas, et Evelin mängi midagi. Nüüd ma näen, kuidas mu oma lapsed on siuksed, ema ära palu meid seda, et me mängiks, ma ei taha. Ma ikka vahel surun, sest et ikka tahad jagada, et kui hästi laps mängib. Aga siis ise tahtsid pigem või olid vastumeelsed? Pigem ikka tahtsin, mulle meeldib. Mulle, jah. Kõlab imelikult, aga mulle tõesti meeldibki inimeste ees olla. Miks imelikult? No ma ei tea, enamikele inimestele ei meeldi ja osad näitlejad armastavad ka rääkida seda juttu, et tegelikult ma olen hästi tagasihoidlik ja lavale minek on enese ületus. No ei ole. Kas võib teha pfve? Võib, kas pfve on igas kohas? Ja, et mis teid vistate? Okei, okay. No näitlemisest ja lava peal olemisest me saame hiljem veel väga palju rääkida. Räägi parem sellest, mis on esimene app, mille sa hommikul avad? Mailbox, ma arvan, jah. No mis seal vastu vaatab? Reklaam. Kogu aeg ootan seda tootud, seda tööpakkumist, reklaam. Ja alla indus uued tooted ja siis ka mingisuguste nende alla tõmmatud appide lõputud meelde tuletused, et kasuta mind. Ja siis vahel on ikkagi öösel mingisuguseid sõnumeid tulnud, eks ma siis need ka avan.
et mul on öösel telefon hääletu peal, et info tuleb ikkagi sisse, kui ma ekraanile vaatan. Kes aga see öösel sõnumeid saadab? Oi, igasugused. Sandra, sina vä? Ei, ma seda julgeks. Ei, no kas vahel, ma olen väga vara uinuja. Et võib vabalt juhtuda, et ma pool üksteist magan, aga siis on no, hiljem tulnud veel sõnumeid, kellel on täitsa normaalne õhtuni aeg. Mul on alati telefon hääletu peal, need ükski mind ei sega ja kui ma öösel teen silma lahti, siis teadlikult ei vaata ekraani. Et esiteks ma ei taha teada, mis kell on, sest et siis tekib juba see, ma ei tea, ühtepidi stress, et appi ma pean varsti ärkama. Või teistpidi stress, et miks ma juba pool kaks silma lahti teen. Et ma öösel ei kontrolli seda telefoni ekraani küll. Ootan kannatlikult undu uuesti. Enamasti ta tuleb. Aga kas sul on mingid reeglid ka pandud endale? Näiteks, et tund aega enne magava minekut ma telefoni ei vaata näiteks. No eile näiteks ma uinusin niimoodi, et ma juba nokkisin, kui YouTube'is veel üks video käis. Et ma muidugi ma püstitan omale neid ülesandeid aegajalt või et ma hommikul siis tund aega ei puutu telefoni ja ma arvan, et kõik need on väga head ja vajalikud reeglid. Aga minul ei tule nende järgimine eriti hästi välja. Muidugi ekraani aeg on nii kui nii suur ja valus teema nii täiskasvanute kui laste puhul, et ma olen sellest probleemist enda puhul teadlik. Kas sa tead, mis su ekraani aeg on? Kas sa tahad selle siin välja öelda? Ei, ma ei taha. Okay. Aga ma tean, muidugi ma tean. Täna on, me salvestame seda esmaspäeval, hommikul tuli just see weekly reminder. Ju. Et, no ja palju ta siis on? Ma ei ütle. Ei, ma tulin siia, et endast head muljet jätta. Ma võin siin lohutada, et mul on 10 tundi näiteks. Opa, okei. Okay. Ma siis ma jään ikka kõvasti alla, õnneks. Mul oli enne, et keskmine oli 8. Püha jumal. Sa saad aru, et sa oled sotsiaalmeedia inimeste keskel. Olgu. Ma ikkagi ei ütle, aga see tõesti muret tekitav. Kulge, aga meil on tööpäev on 8 tundi ja enamus sellest on ju telefonis. No jah. Ja. See on see, mis me endale räägime. Eks ole. Kindlasti saab ka arvuti taga teha tööd. Ei pea kogu aeg telefonis seda tegema. Silmad maas, küsime järgmise küsimuse. Esimene emadus. Aha, no siis ikkagi mu oma esimene tibu, kes on nüüd 14, Loviise. Nii et see esimene emadus juhtus minuga aastal 2006. Ma ei sinna võiks lõputult minna. Lapsed on ikka parim asi, mis saab elus olla. Ma ise nii heldin, näed mul hääle toon muutub, kui ma hakkan oma laste peale ainuaksin mõtlema. Nii et kõige paremal kujul tingimust, et ta armastuse õpetajad on lapsed. Nii et ma isegi ei tahaks öelda esimene või teine emadus. Emadus lihtsalt on. Ma olen väga õnnelik, et ma olen ema. Aga see esimene kord olid mingid hirmud ka või? Ei, mitte liiga väga. Ma olin väga valmis last saama, väga ootasin lapse ootele jäämist. Ja kuna ma oma loomult olen ka selline... meditsiinipersonali väga usaldav inimene, sest mulle tundub, et nad on kõik väga kaua õppinud ja nad on kõik seal selleks, et mind aidata, siis ma ka sünnitama haiglasse läksin väga suure usaldusega arstide vastu ja nad ei vedanud mu usaldust kalt, et väga, väga ilusad ja erilised kogemused on mõlemad sünnitused olnud. Mitte nüüd orgastilised, ma ei taha öelda, täiesti normaalsed valused sünnitused, aga siiski väga, väga ilusad. Et see on kõige paremas mõttes selline koht, kus minu meelest sa annad oma kehale otsustamise üle ja siis noh, nagu loodus võtab üle selle toimingu. Et siis ei olegi muud kui usaldada oma keha, kes sellel hetkel on sinust targem kui su pea, kui sa ei ole seda korra noh, ju varem teinud. Hästi põnev. Aga sealt edasi sa ei saa enam keha usaldada, siis sa saad ainult ise ennast usaldada, et kui neid ülesannud vaja kasvatada. Kas sa tunned ka, et öeldaks ikka, et esimene läheb aiada? Aga siis võib... ei, ma kindlasti ei saa seda öelda. Me oleme mõlemad Sandraga esimesed lapsed. Ja mina muide ka. Mina olen ka esimene laps. Aga siis usaldad südant. Ja ikka ju armastus. No, ja ei no. Ikka siis südame järgi ja... Ja, no, ma olen nii leebeks.
see on nii armas , aga ma , mul on lihtsalt huvi , mitte huvi pärast , aga see on hästi praktiline soovitus nüüd , et minul on üks sõbranna , kes läheb kohe varsti sünnitama , tema ütles , et tema ei ole üldse uurinud , ta ei tea täpselt , mis üldse toimuma hakkab , ta ütles , et ta isegi ei taha uurida . kas sul on mõni soovitus anda sellisele väga , ütleme väga viimases faasis rasedale , et mida veel teha ? mida mõelda ? Huvitav , kui ta ei ole nüüd uurinud , mind ennast hirmsasti huvitas see , mis ees ootab ja kogu raseduse vältel ka jälgisin , et kui suur ta nüüd on ja nii edasi , aga no siis ma ikkagi soovitaks eriti usaldada arste ja ämmaemandaid ja kuulata kõiki soovitusi , mis , mida nad annavad , sest et nad on tõesti väga kogenud ja minu meelest on Eesti sünnitusabi noh , need lood , mis meie emad räägivad , eks ole , et see on nii kaugele arenenud , et on haiglas on võimalik sünnitada samamoodi heas ja turvalises olekus , nagu siis need kodusünnitajad soovivad , lihtsalt et sul on keerulise olukorra puhul on abi lähemalt võtta mm-hmm. et siis ma soovitan jah veel rohkem usaldada arste ja ämmaemandeid. Ma arvan , et see on väga rahustav soovitus . Aga lähme siis selliste rahulike hetkede juurest natuke põnevamate hetkede juurde . Räägi , mis oli esimene piinlik moment laval ? No ikka piinlik . Raske on selle vastusega . Ma ei ole laval , mulle endale tundub otseselt häbisse jäänud , aga kunagi oli , vot vahel on piinlik kummardada . Kui sa saad ise aru , et noh , see lavastus tervikuna võib-olla ei ole nüüd maailma parim , on ju , alati tahaks , et kõik oleks väga hästi ja alati ei tule välja . ja siis ma mäletan aastaid tagasi oli Linnateatris üks lavastus , mis kestis lühikest aega , see oli tõesti , no poolteist tundi ta küll ei olnud , ta oli lühem . ja siis minu väga hea sõbranna istus esimeses reas , vaatas selle etenduse ära ja pärast ütles mulle , et issand , kui pikk see oli . et noh , vot kummardada siis on tegelikult piinlik , et vabandust , et me teie aega raiskasime praegu . et seda on mõnel lavastuse puhul ette tulnud küll . aga ei ole midagi sellist juhtunud , et ma ei tea , sõnad lähevad meelest ära või keegi paariline ajab midagi sassi või kukub kuhugi otsa või et no, ? Üldse ei ole huvitavaid lugusid . no aha, korra mul on juhtunud selline asi , et kui ma olin noorem , ja siis jah , see on küll korra etendusel juhtunud . Mul oli niimoodi , et mul põlveliigesed käisid sellest pesast välja . ja täpselt nii valus on ju , nagu su nägu oli , aga sellega oli niimoodi , et ma ei noh , piisas mingist valest asendist , ta hüppas välja kohe tagasi , aga no see valu võtab , eks ole , pikali maha . ja siis noh , jälle ma mingi 16 aastat tagasi umbes võis see olla . Mul oli tantsustseen ja ma pidin nagu hästi hullunult tantsima ja keerlema ühe koha peal ja siis käis see põlv ära . siis ma kukkusin maha , ta on niimoodi , et see valu annab järele noh , mingisugune noh , 5 minutit ikka läheb , et saaks püsti tõusta ja edasi mängida . siis ma käisin käna , siis ma roomasin lavalt minema , lihtsalt roomasin seda ühte jalga järel vedades . Ilmselt teised jäid lavale , kui nad midagi tegid ja siis ma tulin longates tagasi natukese aja pärast . aga mängisid seal niimoodi välja , et nii pidigi olema ? Ma ei mäleta , nojah , ega siis publik ju ei tea , mis peab mm-hmm. juhtuma , et noh , peabki , läks nii hulluks , et kukkus maha ja roomas agoonias ära , on ju , et . ja inimesed rääkisid , saate aru , kus ta tegi sellise , lihtsalt nagu see oli nii reaalne , et me nägime valu ta silmis . just , et noh , et ega jah , muidugi selles mõttes , et ega see , kuidas ma siis ütlen , ega see ei ole jah , karakterist väljakukkumine , et ai , mul on valu , see nüüd Evelin läheb ära , eks sa püüad nii palju kui võimalik seda kuidagimoodi õigustada , mida sa seal laval teed ja väänled , aga õnneks pole seda enam ammu aastaid juhtunud sel lihtsal põhjusel , et ma teen trenni ja füsioterapeut siis mõned aastad tagasi siis ka kontrollis , et jah , et need lihased siin noh , põlve ümber on nüüd tugevamad , hoiavad ilusasti selle paigas siin kõik need sidemed ja asjad , nii et näed , kus kasutegur . sport on päästnud tükikese Eesti teatrit . eks ole , just . nii , aga enne kui me teatrist veel edasi räägime , siis meil on kaks
küsimust jäänud esimeste mängu. Esimene sõna, millega end ise kirjeldaksid? Soe. Ma ise tahaks olla soe. Ma arvan, et mu lähedased ka kõik teavad, et ma olen soe. Aga võib-olla nüüd podcasti kuulajad imestavad. Aga las nad siis imestavad. Aga samas sul on hääl juba väga sõike soe ja mahe ja sõike kutsuv nagu. Ah, no et see juba annab edasi. Tore. Üis sa vaatad, see on imestunud. Tundis seda soojust. Ma jäin soojust. Jah, tunnetama. Jah, ja ma arvan, et see tunnetus on sul õige. Jah. No. Okei, okay. ma tahaks palju küsida, aga ma siis küsin natuke hiljem ja tõmban kokku esimeste mängu küsimuse ning viimasena tahaks teada sinu esimesest hetkest, kus sa tundsid enda üle meeletut uhkust. Sünnitades. Pärast esimest sünnitust. See on tõesti siuke tunne, et nagu I'm a superwoman, ma võin kõike teha. Väga tahaks, et kõik naised, kes on sünnitanud, tunneks seda või noh, et... See on, jah. Aga sul oli sprint või maraton? Pool maraton, ma ütleks. Täitsa selline täiesti keskmine 8 tundi. See on siuke keskmine. See on juba 8 tundi. Me just rääksime. Väga hästi. Me just rääksime triatlonitest, et see on nagu selline... Ironmani. Poolik Ironman on 6 tundi. Ei, no ma pidasin silmas selles mõttes, et on ju ka nagu 26 tunniseid sünnitajaid, et no ütleme nagu sünnitajad sellises mastaabis, ma ütleks, on ikkagi pool maraton. Ja, on põhjust uhkust tunda. Vaprad naised, kõik, kes te olete sünnitajad, et ei mänisid inimesed. Ja, kes te olete lapsed üles ka kasvatunud päriselt käed püsti. Mäed respekt. Aga me jõudsime meie esimeste mängu kohele poole. No nii. Vupidub. Mis tähendab, et soojendus tehtud. Soojendus on tehtud. Hakkame nüüd siis sprintima teatrimaailma suunas. Hästi. Sa oled alati tahtnud saada näitlejaks. Joo. Ma ei ole seda kunagi variant ka, tõesti alati tahtsin, joo. Aga mis hetkel sa tundsid, et sa oled nüüd näitleja? Ma ei oska vastata sellele või et millal ma sain näitlejaks. See kindlasti ei ole seotud diplomi vastuvõtmise hetkega või kooli sisse saamise hetkega. See on midagi, mis on niimoodi vaikselt ja märkamatult siis järelikult kasvanud. Kui sa mõtled, et mis on ühe väga hea näitleja tunnus näiteks, et millal sinul need asjad nagu välja lõid? Väga raske on ennast niimoodi analüüsida. Siin võiks selles mõttes istuda siis mõni teatrikriitik pigem. Aga no, ma arvan, et ma ei oska enda kohta vastata. Ma vastan lihtsalt, et eemalt vaadates, milliseid näitleja omadusi ma hindan, siis üks on kindlasti hoolivus ja tähelepanelikus partneri suhtes. Selles mõttes, et enamasti me laval ajame neid asju koos. Et kui spordikeelde tõlkida, siis resultatiivne sööt on ju väga oluline. Ja see on sama oluline kui see mees, kes siis korvi viskab. Et selline meeskonnatundlikkus on kindlasti väga oluline näitleja puhul. Oskus proovi teha, päriselt proovida, mida iganes proovimist vajab. Mis see tähendab täpsemalt? Kuidas peaks proovi tegema siis? No vaata, meie töö algab päris palju ju rääkimisest. Et esiteks on võimalik ka niiferdada, noh, et nagu laseme nüüd jutul veereda ja noh, vahepeal siin loeme midagi, aga noh, ta on siukene hämar hägune ala on ju. Ei ole nagu trennis, et vaat, nüüd läks soojendus ja kõik soojendavad on ju. Me saame seal niiferdada ka. Aga proovi tegemise oskuse põhiline asi on ilmselt see, et kui lavastaja annab ülesande proovida mingisugust lõiku teatud moodi mängida, siis noh, ma arvan, et hoolimata ülesandest, et näitleja, hästi proovi tegev näitleja peaks oskama noh, valdama vähemalt seda, et ta kohe on valmis proovima. Ja kohe maksimumi, just seda varianti, et on igasuguseid variante, et sa näiteks ei ole lavastajaga nõus. Sa ise arvad, et no on juukse näite, sina arvad, et see stseen, ütleme see lõik peaks olema ette kantud intensiivselt ja vihaselt. Lavastaja ütleb sulle, aga võta kõik emotsioonid maha,
ole lihtsalt täiesti külm, aga anna seda teksti on ju, et mõte tuleb ikka. Et isegi kui sa oled teisel meelel lavastajaga, siis sellel hetkel on su ülesanne lavastaja variant ikkagi täielikult ära proovida. Mm-hmm. Et ei ole sellist nagu, noh, kuidas ma ütlen, pool pidust varianti ei ole mõtet teha, sest et siis ei saa ka lavastaja teada, kas see variant on õige või ei ole. Onju. Et noh, meie töö toimub päris palju dialoogis, lavastaja ja näitleja üheskoos loovad seda maailma, eks. Aga seda ma pean oluliseks ja ma püüan endale proovis mitte lubada lauset, ma ei saa. Saan küll, pean saama, see ongi mu töö. Et või et ma ei ole veel valmis, aga ma olen proovi tulnud, ma pean olema valmis. See on mingisugune selline käsitööoskuste asi vist, mis on oluline. Ma ei oska öelda, nagu ma ei tea siis autojuhil need käigud peavad mm-hmm. ju selged olema, manuaali käigud. Aga kas need on sellised oskused või omadused, mida on üldse võimalik koolist õppida? Kuna minu kursuse juhendaja oli Elmo Nüganen, siis tema küll ütles meile koolis niimoodi, minu mõttes kohe alguses, et te ei lõpeta seda kooli, kui te ei oska nutta, te ei oska naerda ja te ei oska proovi teha. See oli, ta oli ise ka selle sõnastanud, et nii see peab olema. Ma ei tea, kas me seda kooli lõpuks kõik oskasime, aga töö õpetab vahel ikka võibolla rohkem kui kool. Hiljem see, need kolleegid, kellega sa koos satud töötama lavastajad, ja siis see töökultuur, mille sees sa kasvad. Ma jah, selles osas hindan väga kõrget töökultuuri. Ja no, kuna meil alguses juba emaduse peale nii väga jut läks, siis eriti pärast seda, kui ma sain emaks. Sest et siis, kui lapsed olid veel pisikesed, ja küll nüüd neil on väga hea meel juba, kui ma kodust ära lähen, on ju. Aga kui lapsed olid pisikesed, siis eriti oli oluline see, et kui ma juba tulen nende kõrvalt ära, siis ma tahan, et see aeg tööl oleks maksimaalselt kasutatud, et see ei ole mingisugune, lihtsalt saame kokku ja veedame toredasti aega. Teeme siis tööd. Aga kas Eesti teatrimaastikul või nendes tükkides, kus sina oled mänginud, on see selline valdav mentaliteet? Nii ja naa. Ma arvan, et päriselt ühe teatri hingeelu õpid tundma ainult siis, kui sa seal päriselt töötad. Ja mina olen töötanud kogu selle aja ühes teatris. On ju. Sa oled lihtsalt, kes ei tea, siis sa oled põhimõtteliselt peab 20 aastat olnud linnateatris. Jah, pärast kooli lõppu ma läksin sinna tööle ja seal sinna ma olen jäänud. Ma olen küll külalisena teinud väga palju mujal. Et külalisena ka õpid ja koged ühteist, aga ma pigem arvan ja tahaks loota, et jah, on küll kõrge töökultuur. Jah. Kas see on linnateatris või see on üldiselt? Ma vastasin isegi üldiselt mm-hmm. praegu. Mis sind linnateatris nii kaua võidnud on? Tavaliselt ikka inimesed vahetavad 3-4 aasta tagant tööd. Et... Muidu näitlejad nii väga mitte. On meil mõned üksikud sellised liikujad ja siis on vabakutselisi teatud hulk. No ma peaks ütlema inimesed siis, ma arvan, eelkõige, et ja kuna on ka huvitavad tööd jätkunud, et noh, mu elu ja kodu on Tallinnas, et ei tundu ka nagu kuidagi mõistlik, et nüüd läheks prooviks kuskil mujal, et seni kui oma koduteatris on tööd, siis ei näe ka põhjust vahetamiseks, et kui ma nüüd võibolla seal tõesti väga istuma jääksin, et enam tööd ei ole, noh, siis võibolla see teatrinäljane minus hakkaks otsima uusi võimalusi, on ju, aga praegu on kuidagi sujunud, jah. Ja kuidas see teatrinäljane siin selle pandeemia perioodi üle elas? Tegelikult väga mõnusasti, ma pean ütlema, et ootamatult tore oli õhtuti kodus olla. See luksus, mida näitlejalastel palju pole olnud oma elus, et ma ikkagi nautisin, ma küll ei igatsenud lavale tagasi, et me tegime proove, selles mõttes ju töö jätkus, aga ma suhtusin sellesse õhtuste etenduste ära jäämisesse väga rahulikult, teades, et see on praegu mingi periood on ju, et varsti on ju etendused taas uuesti kõik mängivad, et
et siis ei, mul küll ei ole seda, et 3:45 hakkaks vererõhk iseenesest tõusma. Ei, väga, kostüümid väga... kodus selga ja läheb. Ei, enamasti ma olin sellel kellaajal pliidi ees ja väga, väga, väga hästi ka nii. Kas kuskil maailmas tehakse ka hommikuteatreid? Sest mina olen hommikune, ka erine õhtumine, mina olen hommikunimene. Mul poleks mitte midagi selle vastu, kui ma läheks näiteks hommikul kella 8 või 9 läheksin teatrisse. Mul on kleitseljas. Kuulge. Ta ärkab viiest. Oota, siin tuleb. Tegeid päikse kella järgine. Ma siin tuleb tahtsin sulle noorsoteatrit, ehk endist nukuteatrit soovitada, aga ka nende etendused algavad kell 12, mulle tundub. Ei no, aga mõelge. Sul on kleitseljas, sa oled ennast korda seatnud, sa saad kohe esimese asjana hommikul, saad mega elamuse ja siis sa lähed tööle. Ja siis sa nagu selle emotsiooni pealt purjetad. Väga raske sinuga kaasa tulla. Väga raske. Palun antke meile YouTube'is kommentaarides teada, kas keegi tuleb Sandraga kaasa selles osas. Kes tuleks minuga hommikuteatrisse? Kui näiteks esineb või üks näitlejatest on Evelin Võigemast? Ma ei tea, ma ärkan küll ka 7 paiku tõesti, no. Aga kell 8 ma veel pole kuidagi vormiselt laval. 9. See on siis 9. Ei, nagu ma ütlen üldiselt, sest hommiku teatri formaati. Tead, kunagi Eesti Vabariigi ajal oli isegi hommiku teater olemas. Nimi oli tal selline. Aga ma ei mäleta enam teatriajaloo loengutest, kuidas see täpselt oli. Et kas ja miks see täpselt oli? Jaa, nad olid minu meelest eksperimentaalne teater pigem, mitte nii väga klassikat. Nad ei teinud, aga juunud siis ikka hommikul tegid ka midagi. Aga ma ei tea, mis kell. Võibolla see, ma tead, teatri inimesed pigem ikkagi on sellised, et meie tööpäev algab kell 11. Aha. Ja väga paljude teatri inimeste jaoks ongi see päris varajane aeg. Okei. Okay. Et meie tööpäev algab kell 11 ja kui kontorinimene sööb kell 12 lõunat, siis meie lõuna on 3:30. Et me oleme selles nihkes kogu aeg on ju ja siis järgmine osa tööpäevast algab, eks ole, ütleme kell 6 lähed maija, kell 7 hakkab etendus ja siis vahel kell 11 saad selle kostüümi seljast ära. Et see meie rütm on natukene nihkes kõikide normaalsete inimestega võrreldes. No normaalsus on anyway selline küsitletav vorm, aga mis minu oleks ei ole küsitletav on andekus ja sinul on seda küll antud, ma ei tea, kapa ja mis iganes suurte anumatega. Kuidas sina seda andekuse kontseptsiooni näed, et kas see midagi, mis sünnib kaasa või midagi, mis on arendatav? No aitäh, kõigepealt. Ma arvan mõlemat ikkagi. Selles mõttes, et ma oma lastele püüan õpetada, et leidke see, mis teid huvitab ja millest te head olete. Selles mõttes, et... Aga kui need asju on palju, millest sa oled, mis siin huvitavad? No võtta, aga midagi ikkagi on see, kuhu su süda sind veab. Et kui vaadata mind kui sprinterit, siis ma olen väga, väga andetu. Ja see on nagu täiesti selge, sest et ma olen olnud... No, kehalise kasvatuse alandused olid 60 meetri jooksu need distantsid, sest et minu keka õps pani mind jooksma koos Triinuga, kes oli must juba esimeses klassis 15 senti pikem. Ja Triinu oli kõige kiirem jooks ja mina kõige aeglasem. Ja siis õpetaja mõtles, et kui Triinu ja Evelin koos jooksevad, et siis üks on jänes või jääb teise edasi. Ja ei viinud, lihtsalt Triinu oli finishis, kui mina olin 30 meetri peal. Häbi ja alandus oli teil kordades suuremad. Et jaa, hästi palju on ikkagi loodus annab meile mingisugused eelised. Eks? Üks on tugev muusikas, üks on tugev sprintis, aga üks on tugev just maratoni jooksus ja teine sobib lavale. Et need on sellised nii-öelda antavad olud, mis loodus meile annab või geneetika. Aga siis tuleb muidugi töö. Et ega sellest ei pääse, ma arvan, ükski eluala inimene, kui ta tahab kuhugi omas valdkonnas jõuda. Nii et Voldemar Panso, kes on selle Tallinna teatrikooli looja, siis tema ikkagi armastas öelda, et 10% on annet ja 90% on tööd. Ja siis peab olema õnne ka selles mõttes, et peab olema õnnelikke töid. Kus sa saad esiteks seda tööd teha ja siis need õnnelikud tööd võivad viia järgmiste õnnelike töödeni. Aga kui sa mõtled oma töö peale, siis just selle töö peale, mida sa oled teinud selleks, et saada veelgi enam andekaks. Mis on need asjad, mis on tõesti sa tunned, et need on sinu puhul, need on töötanud?
Need on nagu head nipid. Jällegi ma ei oska niimoodi retsepti anda, et see enamasti näitlejatöö saab olla konkreetse rolli puhul on ju. Et jah, on muidugi sellised asjad, et ma hoian oma, ma ei tea, füüsist vormis, oma häält vormis või siis vahel võib see tähendada seda, et ma ei lase oma häälel vormist välja minna, ehk no, mingisugusel peol niisama rööki ma ei kukku, kui järgmine päev on etendus on ju. Aga enamasti praegusel hetkel on see sisuline töö rolliga siis. Ja see on selline abstraktne ja raskesti seletatav asi. Et no ma võin tuua sellise näite, et hetkel me teeme proove koos Märt Avandiga, sest me mängime suvel kahekesi koos lavastust stseenid ühest abielust, mis on Ingmar Bergmani kirjutatud stsenaarium tegelikult. Algselt oli see teleseriaal, hiljem ka film. Ja seda on ka teatris mängitud, aga noh, ma nüüd loen juurde Ingmar Bergmani nagu kolme raamatut, mis ta on oma peresuhete põhjal kirjutanud, et see on just siis just nagu selleks, et seda, ütleme, seda karakterile nagu liha luudele ehitada, et seda sellest, noh, sinna maailma ennast sisse lugeda, et väga palju teatris jääb, noh, kes ma ütlen, ei avaldu võib-olla sõnades otseselt, aga kui õnnestub, siis näitleja toob endaga lavale midagi kaasa, mingi maailma, mis ei ole nii väga seletatav, aga ometigi on ta enda jaoks selle väga, väga tihedaks ehitanud selle eeltöö osas just. On näitlejaid, kes hasartselt tegelevad näiteks sellega, et no kas see tegelane on näiteks hommiku või õhtu inimene, noh, kuidas ta mingisuguseid igapäevaseid tegevusi teeb. Et sellist hästi palju on sellist fantaasiamängu, mis jääb ainult tegelikult selle näitleja enda teada. Isegi lavastaja ei pruugi sellest osa saada, aga see on selline, jah, ma ütleks liha luudele kasvatamine, et sellest tegelasest saaks päris inimene, et need sõnadele lisaks. Kas see tähendab, et erinevad karakterid, mida mängitakse, et kui sina mängid seda, siis on hoopis teissugune võib-olla, kui keegi teine mängid seda? Absoluutselt, jah. Et jällegi kui muusikutega võrrelda, siis no, viiulimängijal on viiul ja siis tema mängib seda, aga minul olen mina, eks? Et minu keha on minu instrument ja hääl ja kõik mõtted ja tunded, et see on kindlasti alati erinev, jah. Isegi kui sisse õpitakse, noh, naistel tuleb seda rohkem, et üks näitleja Anna läheb beebiootele ja keegi peab sisse õppima. Ja isegi siis on ülesanne ju püüda siiski võimalikult täpselt seda teha, aga nad on ikkagi alati erinevad, jah, õnneks. Ja see on tore. Et siis on aed, kui mängitakse mõnda tükki esimest korda, siis on lihtsam või on kuidagi, ma ei tea, kas on lihtne õige sõna siin kastuda, aga on parem olla see esimene rolli mängija või? Et siis teised hakkavad justkui nagu, et sina oled nagu looja, no, et sa lood sellele. Sa mõtled nüüd nagu materjalist rääkides juba näiteks, kui on uus materjal või? No näiteks, kui sa võtad mingi, jah, mingi tüki, mida hakatakse mängima, näiteks sina seda mingi hetk enam ei mängi ja siis tuleb keegi teine. Seda kes... tuleb jälle Eestis väga harva ette. Tuleb, et keegi... Muusikalides vist on seda rohkem, mulle tundub. Muusikalis olen ma ka ise võtnud tegelikult Maarjalis ilusalt kunagi rolli üle. Aga jah, ütleme, draamalavastustest tuleb seda väga pikaajaliste tükkide puhul ette. Ja ma olen ka ise kunagi õppinud, siis Linnateatris oli lavastus pianoola, ehk mehaaniline klaver, mida mängiti 10 aastat. Ja ma jõudsin seda keskkooli tüdrukuna vaatamas käia ja siis lavaka ajal veel mitmeid kordi vaatamas käia ja siis kui lavakas oli läbi, siis jõudsin ka sinna sisse õppida. Aga jah, tähendab, seda ei anna võrreldagi sellega, kui sa algusest peale liitud prooviprotsessiga. Et sa tegelikult ise tunned, et jääd natuke võõrkehaks ikka. Et olukord küll sunnib, et sa oleksid seal. Mis iganes, kui nagu nii pikalt mängitakse, siis vahel juhtub, et juba näitlejad vananevad, et on vaja nooremaid. Aga jah, ega seda esimest ei asenda küll mitte keegi. Kas sul on endal karjääri jooksul mõned lemmikkarakterid ka tekkinud? Oh, ikka on neid, kes on kallimad, jah. Võib-olla üllatava on see, et nüüd see 19 aastat teatris siis
üllatav on see, kui vähe tegelikult neid kalleid on, et nad seda erilisemaks muutuvad. Nii, kes need on? No üks väga pika ajaline suhe oli meil sellisele vastusega nagu Tõde õigus Karin Indrek, neljas osa Linnateatris. Ja seda me mängisime ligi 15 aastat ja ma mängisin kogu aeg oma rolli. Küll vahepeal Ursula Ratasepp asendas mind korra, kui ma olin lapsega kodus. Aga see on üks väga kalleid rolle, Tiina. Mina olin Karini ja Indreku majapidajanna ja teeni ja Tiina, kes armastas Indrekut salaja. Selline minust väga erinev, väga kinnine naine, selline nähtamatu. Noh, hiljem siis Ofeelia Hamletist, mis on kindlasti väga kallis ja armas. Keti lõpp oli Linnateatris üks lavastus, kus mul oli täita teenindaja roll, see oli hamburgeri keti teenindaja. No, Linnateatris veel hetkel on vist mängupausil Inimesed, kohad ja asjad, kus ma mängin narkomaani, kes selle vastus on siis sellest kõigest sellest, mis käib sinna juurde, kui sa tahad sealt narkomaaniast kuidagi väljuda. Et ma enamasti vist saan aru, et ma olen sattunud mängima selliseid keerulisi karaktereid, kellel on eluga väga keeruline suhe. Aga need on sellised tööd, mis vajavad võib-olla rohkem tähelepanu ja see tõttu hiljem on ka kallimad. Et üldjuhul on küll niimoodi, et mida raskem töö, seda armsam ta on mingil põhjusel. Ja. Sa juba mainisid, et vanus mängib näitlejaks ikkagi rolli, et sa pead ju sobituma sinna kategooriasse. Kas sa tunned, et on mõni näitleja roll, mida sa ei teinud, mida sa oleks tahtnud teha ja midagi, mis sa tahad kindlasti teha, mis tulevikus veel ees on? No, ma ilmselgelt Juuliat võibolla enam ei mängiks, sest Romeo ja Julia on Shakespeare'il kirjutades 14 aastased. Et siis peab olema juba mingi väga lavastaja kontseptsioon, kui nad on vanemad, on ju. Aga ma ei saa ka öelda, et see oleks olnud mingi roll, mida ma oleks unistanud. Et pigem ma ütleks seda, et noore näitlejana on ikkagi päris palju vaja mängida nii öelda ilusaid tüdrukuid, aga need rollid ei ole võibolla kõige huvitavamad alati. Et selles mõttes, et praeguses vanuses naudin ma pigem just seda, et huvitavate rollide aeg on käes. Ja ma ise loodan, et äkki nad ei lõppe need huvitavad rollid. Aga kas on midagi sellist, mida sa tead, et seda ma ei mängiks? Ei oska öelda. Tähendab, ma muidugi olen ka mingisugustest töödest ära öelnud, aga siis mitte, kuidas ma seletan, mitte rolli pärast, vaid pigem terviku pärast. Et kui, ütleme nüüd, mitte Linnateatris, need on sellised külalisnäitleja pakkumised, aga kui kogu dramatiseering või näitamäng on nõrk, siis ma pigem ei taha oma aega sinna kulutada. Aga kuidas sa sellest enne aru saad? No ma loen materjali, et see kogemus ju on, et hea asja tunned ära. Et ma ei ole tahtnud kunagi oma tööd teha ainult raha pärast ja ma küll saan ise endale ausalt otsa vaadata selle pärast, et ma ei ole teinud midagi raha pärast nii, et ma tegelikult ei taha teha. Et sellisel juhul ma mõtlen alati, et mul ei ole nii väga seda raha vaja, et ma parem jätan tegemata. Ei ole ühtegi sellist otsust kahetsenud ausalt öeldes. Mina tahan siin kohal küsida, et kui me rahast räägime, siis tihti peale öeldakse, et kui näitlejad hakkavad reklaame tegema ja nii edasi, et noh, enda maha müümine ja ikkagi kunstnist kaugele minemine. Kuidas sina sellesse suhtud? No ma ei ole absoluutselt nõus sellega. See tõttu, et me tegime ju aastaid Jan Uuspõlluga koos Tele2 reklaame, mis oli enda jaoks tohutult rõõmustav ja tore tegemine. Ja ma ei saa kuidagi sellesse suhtuda kui haltuurasse, sest et need inimesed,
kes seda tööd teevad. Siis reklaamiagentuuri poolt copywriterid, siis produktsioonimeeskond, režissöör, kostüümikunstnik, setikunstnik, kõik need inimesed. Nemad teevad, see on nende päris töö. Et kuidas ma võtan selle ülbuse üldse väita, et see on mingisugune haltuura või kehvem töö, kui, mis, kui me teatris teeme. Need asjad on, kuna mängus võtteplatsil on alati nagu raha niimoodi loetud ja eelarved on suured, siis see töö on võibolla veel enam põhjalikumalt tehtud. See on töö nagu iga teine. Ja lõppkokkuvõttes, kes seal siis ikka mängima peaks, kui mitte näitlejad on ju. Et eriti selline reklaamitöö, mis vajab mängu ja karakterit. Ja noh, me Janniga saime ju seal katsetada igasuguseid võimalike jaburaid asju. Et ma pean inimeste tööst lugu ja kui inimeste töö on teha reklaame, siis ma pean ka sellest lugu. No oleme ausad, Kairi, ma arvan, et sa vist nõustud minuga, kui ma ei mäleta selle firma nime nüüd, aga see viimane jõulureklaam, see Saksa farmaatsiafirmal, eks ole? No täpselt, kui keegi tuleb, ütleb mulle. See on lühi film täiesti. See on lühi näidend või lühi film täpselt, et sa ju annad mingisugust emotsiooni sellega edasi. Kuidas üldse selleni jõudsib? Kuidas see sinuni jõudsib? Kuidas ise sellest arvad? Või mis? Minu mõelest see ka meeletult tore ja armas on see reklaam. Kas me räägime selle žüžeega igaks üks ära, kui on mõni kuuleja, kes ei tea, millest juttu on? Ja. No lihtsalt võttes on seal, see reklaam on nagu toredasti üles ehitatud, et vana isa, kes on juba vana ja ei jaksa enam, võibolla ei ole enam nii sportlik, näeb, kuidas teised ümberringi naabrid valmistuvad jõuludeks ja ise tunneb, et on nõrk. Ja siis näitab, kuidas vana isa hakkab trenni tegema. Ma ei saa. Ja ta tõstab kogu aeg nagu seda sankpommi ja teeb sellest natukene imeliku liigutust, et ei saa aru, mis ta täpselt teeb. Et see reklaam on nagu ju ilusasti üles ehitatud, ta tõstab sankpommi üles. Aga endast eemal. Ja siis, kui lõpuks kõik pere on jõuluõhtul koos ja lumetuisk on väljas ja vanaisa pole veel saabunud ja kõik on juba natuke mures ja Sandral on silmad märjad, ma näen siin nii armas, siis tuleb vanaisa. Ja ta lapselaps jookseb talle vastu ja siis vanaisa annab talle selle jõulutähe, mis käib kuuse otsa ja siis selgub, et vanaisa pidi trenni tegema selleks, et, et oma lapse laps tõsta üles, et ta ulataks seda tähte kuuse otsa panema. Võt nii. Kui tore. No, võt. Okay, see on esimene kord, kui me salvestusel nutame. No, väga hea. Ma ei tea, need reklaamid. Ma panen selle linki siia YouTube video allaga, sest see on ikka Sellepärast. Ja kui keegi tuleb, ütleb nüüd, et reklaamid on, ma ei tea, mõtetud või et need on, need, ma ei tea, see on teise järgmine töö, mida iganes. No ei ole, tõesti ei ole jah. Ja seal oli suur rahvusvaheline meeskond, nii et vanaisa oli Inglismaalt, režissöör oli Taanist, režissööri parem käsi oli Saksamaalt minu meelest, siis osad Eesti näitlejad on ju. Ja filmimisime me seda kõike novembris Koplis ja siis ehitati meile see tohutu lumi sinna hoovi, eks ole, jõuluõhtul ja meile kõigile tundus, et, oo, noh, et rohkem sellist jõuluilma me see aasta enam ei näe, aga näed, uuel aastal tuli ka kõik see jõuluilm meile veel on ju. Sellist reklaami on muidugi tore teha, aga kas sul on mingid brändid või mingid valdkonnad, kus sa tunned, et sa kindlasti reklaamnäuna kaasa ei lööks? Alkohol. Ja kiirlaen. Need on küll sellised sisemised pidurid ja ma ei ole ka oma häält andnud nendele reklaamidele. Et noh, üks asi on nägu, aga ma ei ole ka häält andnud. Ja. Aga oma häält oled saanud mitte nüüd reklaamidele, vaid ka multikatele. Ja mina suure multika fännina lihtsalt, ma ei tea, mulle multikad hullult meeldivad. Mis on su enda lemmikud olnud? Mis sa tõesti tunned, et jah, et need on hästi tulnud? Tead, nüüd me vaatasime just lastega koos üle südamest, naersime vana multikas juba, aga välk. Jaa. Seal ma loen kass käpikut ja Märt Avandi loeb seda välku ja Indrek Ojari loeb hamstrit, mis on nii naljakas lihtsalt. Et
jah, kõva häälega naersime kõik koos, vaatasime üle, aga oi, mulle ka meeldivad multikad. Noh, viimane lemmik, eks ole, oli see, mis just hiljuti Oskari sai, Hing, ehk Soul. Seal ma sain ka lugeda eesti keeles seda, et naispea osa. Aga isegi kui oma lugemised kõrvale jätta, noh, mis mulle meeldivad, autod, Shrek, siis Printsess ja Konn meeldib mulle tohutult muusika pärast, see on Sandra Uusberg laulab seal nii ilusasti, Ing jääb kinni. Neid on palju ikka, kõik ei tule meelde. Palju on loetud, Ratatouille on näiteks väga tore. Palju on loetud ja palju on vaadatud ka kooslastega. Minu mõelest hästi teevad ja ma tean, et paljud inimesed ei ole üldse nõus, et miks neid peab eesti keelde dubleerima, et las olla inglise keeles, aga mulle meeldivad need eestikeelsed asjad ka, no imelised muidugi, no et ikka neid on. No ikka lapsed ei saa ju nii hästi aru, kuna mul on väike... Lapsed võiksid ka eestikeelsed multikaid vaadata selles mõttes. Seda ka, aga ma mõtlen, et minul on õetütar Saskia, tänu kellele ma olen vaadanud korduvalt erinevad Frozeni osasid. Aitäh Hanna-Liinale selle eest, et see on, noh, ma usun, et see on nende jaoks ka väga oluline, et nad saaksid aru, mis toimub ja ma tundub, et eestlased tegelikult teevad väga head tööd selles, et teha ta võimalikult sarnaseks. Ja seal on ju ka, ega eestlased ei otsusta, kes neid rolle loevad. Seal toimuvad samamoodi castingud ja otsustavad, ma ei tea, kas nad päris Ameerikas otsustavad või on Euroopas kuskil harukontor vahepeal, aga keskmiselt peaosade peale proovitakse umbes 3 näitlejat. Kas need pakkuvised tulevad otse või sa pead kandideerima ise? Need tulevad otse, et regissöör juba arvestab, noh, nad teavad siis näitleja häält, eks ole, mida sinna täpsemalt vaja on ja siis kutsutakse hääle testi lugema. Kas need näitajad hakkavad kunagi otsa ka saama? Et kas, sa pead YouTuberiks hakkama, sest see on uus trend minu arust võtta ka sotsiaalmeedia neid influencerid sisse lugema, mujal maailmas ka vähemalt. Ja mujal maailmas ja meil on ka loetud, aga noh, ütleks, et midagi ikkagi me oskame ka, me näitlejad. Et ei ole päris nii sama. Aga kuidas mina saaksin? Iga võiks lugeda. Sorry, Kairi, ma lihtsalt pean selle küsima. See on mu väike unistus teha kunagi lugeda mõte multikat sisse. Mida mina peaksin tegema selleks, et ma saaksin röögile? Ma ei kujuta ette. Kas su hääl on kuskil pangas olemas? Ei, no pangas ei ole. Aga minul on see hirm, et pärast ma loen ta praegu sisse või saadan sinna panka ja siis on see, et see on mingi keskpäran. Sellega ma ei hakka üldse nagu mängima. Ma tahaks ennast enne ette valmistada kuidagi. Mis ma tegema pean? Kas ma peaksin hästi puhtalt õppima rääkimist või mingisugused hääle harjutusi tegema või? Ei. Lavakasse pead minema, näitlejaks pead õppima. Kuidugi teist. Jah, ma ei... Või siis sõbrunema mõnes stuudios. No näiteks Orbitali stuudio on see, mis Eestis kõige rohkem neid suuri multasid. Orbital, väga hea, panen kirja. Jaa, et vaataks, see on nendega jutule ja siis sa peaksid lihtsalt proovima, on ju. Aga näiteks seal on ka see seis, et ei saa solvuda kui isa tööd, sest et siis ei ole ju asi selles, et sina ei sobi, vaid sinu hääl ei sobi sellele rollile. Okei. See multika sisse lugemine tundub kõvasti raskem, kui sa laval oled, siis sul on partner, kellega sa seda teed, on ju. Aga kui sa multikat sisse loed, siis sa oled ju üksi seal kuubikus. Sul ei ole nagu kedagi, kes sulle vastu räägib, sul on eelpilt mängida. Aga on pilt. Ja ta on tehniliselt üsna keeruline töö, sellepärast, et ekraan on ees, kus on väga halva kvaliteediga multifilm, sellepärast, et keegi seda ei varastaks. Vahel on ta veel lõpuni joonistamata ja nii edasi. Siis on stsenaarium, kus on inglisekeelne lause ja eestikeelne lause. Vahel pead seda eestikeelset lauset ka parandama, sest et inglisekeel on palju lühem. Sõnad on lühemad, silpide arv on väiksem. Siis peab vahel seda tõlget kohandama ja siis sa klappidest, ühtepidi siis mikrofoni kaugust hoidma ja klappidest kõrva tuleb inglisekeelne originaal veel. Ja sinu lause peab siis veel ka ideaalis sama vikkusega olema, sama intonatsiooniga. Et see on selline,
ma tean, et on näitlejaid, kes dubleerivad ka mingisugune 4 tundi näiteks. Minul on selle töö puhul 2 tundi suhteliselt maksimum, sest et ma olen selle 2 tunniga täiesti läbi. Hääl on läbi, aga eelkõige on aju läbi. Sest et see nõuab nagu nii paljude erinevate meelde koos toimimist on ju. Et, ja pilt aitab minu jaoks väga palju mängida, sest et ma olen isegi kuskil intervjuus öelnud, et näiteks Lottet lugedes, kuna Lottel on joonistatud hästi suured ümmargused silmad, siis mul väsivad ka nagu silmad ära, sest et ma saan aru, et ma nagu loen nagu niimoodi seda asja kogu aeg. Et siis võtad nagu kust vähegi võimalik, eks ole, seda impulssi. Aga kui Lotte näiteks multikas jookseb, kas sa ka seal boksis ringi jookseda? Mitte ringi, aga koha peal küll. Ja nüüd, kui imeliste teine osa oli, siis samamoodi telekast tuli ja ma kõrvalt kuulsin, et minu tegelane pesi hambaid stseenis ja siis tuli meelde, et aga studios ma siis rääksin niimoodi oma tekstis, et nagu suhu nagu peseks hambaid samal ajal. Et noh, selliseid asju peab ikkagi tegema, jah. Issad, kui põnev oleks seda vaadata lihtsalt. See on oma ette näitemäng täiesti. Väga lahe. Kui me siin silmadest rääksime, siis lihtsalt nagu kommentaarina. Ma ei tea, kas kui palju sa ennast googeldad. By the way, kõik võiksid ennast aegalt googeldada. Aga IMDb's on kirjutatud, et sinu trademark on husky voice and intense eyes. Wow. Kes kirjutas? No võt, kes kirjutas? Kuidas mina kommenteerid? Husky voice on mul kindlasti, jah. Intense eyes. No ma ei tea, võib-olla, ma ei oska öelda. Kas see on midagi sellist, mida sa oled nagu taotlislikult kuidagi enda jaoks tegid? See ongi, nii, see on lihtsalt osa. Ma arvan, et see nüüd see inimene, kes seda on kirjutanud, kes iganes, tema mind nii näeb. Aga mis puutub kähedasse häälde, siis see on mul tegelikult alati olnud. Ja ma lapsena pigem häbenesin oma häält, sest et see oli alati liiga vali. Ja sõbrad tegid vahel, klassikaaslased tegid veel nalja, nagu ja siis nüüd siis olen jõudnud selleni, et mulle tõesti meeldib oma madal ja kähisev hääl. Et ma küll ka isegi lavakas püüdsin sellest kähinast väga lahti saada ja et oi, hääl kõlab haigelt. Ei ole haige, lihtsalt minu isikupära. Ja nüüd mu tütar sirgub täpselt sama madala ja kähiseva häälega. On ka multifilme lugenud ja et no tõesti väike copy paste. Mikrofoni ees kõlab minu meelest üsna minu moodi, nii et võtab mul ise ennem leiva käest ära, kui sina saanud. No mul on ka madal hääl. On. Kähedustame juurde lisada. Kas me räägime veel sellest ka, et kui sa mikrofoni taga oled, siis nii. Sa mitte ainult ei räägi seal, vaid sa teinekord ka teed midagi muud, laulad. On tulnud ka seda ette, jah, tõesti. Kust see Anne nüüd siis pärit on? Ma saan aru, sa käisid muusikakoolis, aga... Mm-hmm. Ja, ma käisin muusikakoolis ja muusikaklassis ja laulukooris. Ma olen ka käinud, ma ikka ei oska lauda. Sorgeri. Tuli automaatselt. Tead, no mulle on muusika alati meeldinud ja minu jaoks tõesti... Põhikoolis, kuna meil oli muusikaklassi, me õppisime seda muusikat süvendatult, aga solfeggio oli üks mu lemmikaineid. Intervallid meeldisid mulle ja nad olid arusaadavad ja loogilised mu jaoks. Et, ja see ei ole kunagi mulle liiga keeruline olnud, kuigi ma ütlen lastekooris, ma solist ei olnud ka kunagi, sest et noh, solistid olid ilusad heleda häälega sopranid, nagu ikka on ju. Aga tead, siin on küll see koht, et ma ei väida enda puhul, et ma oleksin väga hea solist, aga ma olen kindlasti väga musikaalne ja mulle tegelikult meeldib hirmsasti mitmehäälselt laulda. Kui on selline seltskond, et kõik väga-väga valdavad seda. Ja näiteks Estonian Voices on küll selline koostus, keda ma olen nagu, ütleme sellise hea kadedusega vaadanud, et võt, noh, et tahaks ka nendega musitseerida, sest et see ühes koos harmoonia tekitamine, selles on mingi erakordne võru, kui see tööle hakkab ja kõik ühes koos võnguvad, et see on väga võluv. No mulle tundub, et see trademark Linnateatri Voices on veel võtmata. Et noh. No jah, meil on seal ka mitmehäälsust on kõvasti olnud, jah, Linnateatri Voices. Täitsa hea bändi nimi ju. Aga
ma arvan, et väga paljud inimesed ei tea, et tegelikult sa oled välja annud ka albumi. No jah, näed, seda ka tegin siin, mis sellest saab siis 12 aastat tagasi. Miks sa seda tegid ja miks see ei ole tulnud järgmist? Miks see ei ole tulnud 4 punktiga albumit? Ja. No tead, miks ma tegin? No sest ma kuidagi sattusin seda tegema, sest et mingid inimesed tulid, ütlesid, kuule teeme, sa pole teinud. Ja ma mõtlesin, et noh, olgu, teeme siis. Aga minu muusikalised ülesastumised on ikkagi ju alati põgusad, sest et mu esimene armastus on teater ja kino. Täpselt nii ongi, et isegi kui me selle plaadi tegime, siis mõned kontsertid olid ja siis pakuti veel mingisuguseid, aga mul on siis etendus, aga siis mul ei sobi ja ma ei ole kunagi hästi töötanud, kui mul graafik liiga tihedaks läheb ja kuna see esimene armastus, ma ütlen, tõesti on alati pigem mängimine kui laulmine, siis ta on niimoodi jäänud, et see laulmine on selline kõrvalsuhe. Tundub väga hea suhe iseenesest. Jaa, ei, meil on väga hästi, sest et meil ei ole teine teisele üldse mingisuguseid tingimusi või nõudmusi. Aegajalt me kohtume ja siis lähme oma eludega edasi. Appi kui õige. Jaa, jäin kohe mõtlema selle peale. Et kust ma selle teise arvastuse saan? No aga oleme ausalt siin ikka paar aastat tagasi, sul oli väga hot date su nägu kõlab tuttavalt saatega. Paar aastat sõtsid Sandra, tead palju sellest on? 8. Tegel! Jaa. We're old. Kaja on kadunud. See oli aastal 2013 tõesti. Esimene hooaeg. Mõtle, kui palju neid hooaegasid tuli pärast. Osa püha püss. Eks ole? Paar aast. Okei, aga sul õnnestus võitle tol korral. Miks sa oled läksid sinna? Mul oli sellel hetkel teatrist väga palju vaba aega. Mul ei olnud teatrist tööd. See oli aus vastus, kui see Kaupo Karelson selle pakkumise tegi. Mulle ei olnud teatrist tööd, aga mõlemad lapsed olid juba nii suured, et mõlemad lasteaias ja ma tahtsin tegelikult hirmsasti midagi teha, aga teatris see hetk ei olnud. No ja siis ma mõtlesin endale sellise sisemise ülesande, et olgu. Et keegi ju täpselt ei tea, mis sellest tuleb. See polnud sellist saadet olnud, et see on ju ikkagi kas käsi kullas või mullas. Ja siis, aga ma mõtlesin enda, mis, et olgu, ma osalen, aga ainult siis, kui ma võidan. Ja sa lensidki selle mentaliteediga peale, ja. Et sa teadsid, et sul on vaja võita. Ma mõtlesin, et no see oli kuskil lepingus kirjas, et okei, ma osalen. Päris lepingus ei olnud, et pidi ikka ise vaeva nägema, aga jah. Aga kui sa, ütleme, no... Mõtlen, kuidas ma seda siis nagu küsin niimoodi, et kui sa võtad vastu selliseid projekte, siis mis sul mõttest läbi käib? Kuidas sa hekseldad selle enda jaoks läbi, et jah, ma teen seda sellisel juhul kui ABC näiteks? Mul ei ole ABC, et mul on sisetunne. No kuidas sa, mul ei ole seda, kuidas ma saan seda? Sisetunne on, ma olen kõik tööotsused teen sisetunde või kõhutunde pealt, aga... Ma olen vahel seda püüdnud analüüsida, et kuidas see on, et kuidas ma saan aru, mis see sisetunne mulle ütleb, siis mulle tundub, et sisetunne vahel on keha. Et kui su kehas hakkab kerge ja hea sellest mõttest, et sa seal osaled, siis see sisetunne räägib sulle, et jah, osale. Aga kui sa tunned, et ma ei tea, läheb kõik nagu blokki ja hakkab nagu ebamugav ja noh, näiteks, et salvestuspäev läheneb ja ma pean sinna minema, ma ei taha. No, siis ei tasu teha. Aga keha minu meelest räägib seda keelt vahel selgemini, sest et noh, pea siin jahvatab siin igasugust putru. Eks ole. Aga keha ei saa valetada. Aga on sellised hetki olnud ka, kus sa tunned seda ja sa teed seda vaatamata sellele tundele ja hiljem, kui see on ära tehtud, siis mõtled, tegelikult on hea, et ma selle tegin. Ei, ma ei ole selle tunde vastu läinud. Et kui, sa küsisid, et kui on kehva tunne ja ma lähen tegema. Ei, ma ei ole läinud selle tunde vastu. Ja mul on mingisugune, no, see läheb kuhugi esoteerikasse ära, aga mul on lihtsalt selline, ja see ei ole kuskilt raamatust loetud mingi tarkus või midagi, vaid lihtsalt selline tunne,
et ma ei tohi oma sisetunnet alt vedada. Et ma ei taha temaga tülli minna. Ma ei tea, kõlab jaburalt. Aga mulle tundub, et kui ma temaga tülli lähen, et ma kardan, et äkki ta jätab mu maha. Aga ma ei taha, et ta jätaks mu maha. Ma tahan, et ta aitaks mul seda sisemist kompassi kogu aeg seada. See on väga hea asi, mille järgi elada. Ma ei olegi kunagi mõelnud selle üle nii, et no, sisetunne räägib suga ja kui sa nagu teda piisavalt kaua eired, siis äkki enam ei räägigi. No just. Aga kuidas, mõtlen, et kuidas ära tunda, sest mulle tundub, et väga paljud inimesed on, nad ei oska seda, sa ei oska seda öelda, sest et sul on kogu olnud niimoodi. Aga võib-olla sa oled rääkinud inimestega, kellel on samad mured, et nad nagu ei usalda ise ennast või nad ei usalda enda nagu arvamust. No, eks kõige lihtsam viis, mida ka ju kõik tänasel päeval soovitavad, on siis, et ole üksi ja vaikuses. Mis iganes see siis on, kas see on meditatsioon, mida saab õppida ja hakata harjutama, või minna loodusesse, minna kõndima. Aga et olla üksi, sest isegi kui sa kõndima lähed, no, esimesed pool tundi on need sinu mõtted sinuga kaasas, aga siis tekib ju vaikus tegelikult. Et ma arvan, et see ise enda usaldamine on võibolla seotud sellega siis, et sul on ka ise endaga mugav üksi olla. Võibolla, ma ei tea. Ja ega see, ma ei taha üldse kõlada nagu mingisugune elustiili kuuru, sellepärast, et see, ütleme, sisemine kompass on mul tööpuhul olnud küll väga selgeid vastuseid andnud. Aga on mingisuguseid valdkondi elus olnud, kus ma ei ole teda söandanud kuulata. Nagu näiteks? Mingisugused... No, südame asjad siis, kui lihtsalt kokku võtta, sest et ikkagi nagu mida ütleb süda ja aga mida ütleb nagu mingisugune, ma ei tea, käitumisnorm või kombestik või mis iganes, aga sealt pikas plaanis tekib ikkagi pahandusi, kui sa ei lähe oma südame järgi. Seda ma usun küll, aga see ei ole alati nii lihte ja ega minul ka kõik välja ei tule. Aga kui me võtame su järgmisameti, milleks on emaks olemine, siis kui palju sa seal sisetunde järgi toimetad? Ka väga palju. Ma pean ütlema, et päris palju ma toimetan nii. Ma olen oma emaga rääkinud sellest, aga päris palju toimetan teistmoodi, kui minu ema ja isa toimetasid. Ma arvan, aeg on ikkagi palju teinud inimestega. Aeg on teine. Selles mõttes, et mu ema on ise armastanud nagu nalja visata selle üle, et tema sai prantsuse lastetoa, meie saime miilitsa lastetoa. Noh, nali naljaks, aga see võibolla liiga tore ei ole. On ju. Ma olen püüdnud oma lapsi kasvatada nii, et ma ei ole neis targem. Ja üks asi, millele ma olen ka püüdnud alati... tähelepanu juhtida ise enda jaoks on see, et eriti kui laps on väike, siis isegi riidlemise hetkel sa ei tohi seda teha ülevalt alla. Et kui 3-aastasega riielda, siis on tark kükitada, et olla tema silmade kõrgusel on ju. Ja ma olen püüdnud lastega olla alati aus, vabandada, kui ma olen ise valesti toiminud, tunnistada, et praegu ma ei tea või ma ei oska. Et nad näevad nagu minu nõrkust ka. Ja noh, siis eelkõige muidugi ikkagi südame järgi selles mõttes, et kõige kohal ja kõige all on nii kui nii armastus. Ja mulle hirmsasti meeldib, minu mõttes on Andrus Vaariku mõte, kes ütles, et ja praegu mulle tundub, kui ma seda lauset ütlema hakkan, et ma olen seda ka veel mõnes varasemas podcasti intervjuus öelnud, aga noh, see selleks. Kõik nii kui nii kõik ei kuula. Ja puhast kulda võib alati jagama. Eks ole. Et lapsega suhe ideaalis peaks olema nii aus, et kui laps on korraldanud päriselt mingisuguse jama. Ma ei tea, suuremad lapsed, suuremad jamad. No ma ei tea, politseini välja näiteks. Et siis, mis iganes sa teinud oled, ole minuga aus. Sest kui sa oled aus, siis ma saan olla sinu poolel ja sind aidata. Sest ma niikuinii armastan sind. See kuhugi ei kao, on ju. Et seda ma olen oma lastele palju öelnud ja õpetanud, et kõike võib rääkida. Ja mulle tundub, et me räägime ka, me oleme ikkagi väga head sõbrad. See on mulle väga-väga oluline.
ja hea nipp on ka see , et eriti teismeliste puhul , et peab nende maailma vastu huvi tundma . et näiteks mu tütar oli see , kes tutvustas mulle 2 aastat tagasi Billie Eilishit , kellesse ma kohe ära armusin ja tema muusikasse , aga see soovitus tuli juba järeltulevalt põlvelt , on ju , mis on äge . aga kas vahel ei ole ikkagi siukest tunnet , et sa natukene nagu tead rohkem , sest mul on praegu siuke tunne , et issand jumal , kuidas ma , mu vanemad ütlesid mulle mingeid asju , ma ütlesin , et nad ei tea mitte midagi , mis nad räägivad , täna vaatan tagasi , ma oleks pidanud neid lihtsalt kuulama , et nad ilmselgelt nad teavad , onju . ma mõtlen , et kui mul oleks lapsed , siis ma tahaks kuidagi neid säästa nendest vigadest . aga sa ei saa . ei saagi , lihtsalt aktsepteerida . ja sellepärast , et nad peavad oma vead ise ära tegema , me ju kõik oleme lapsevanemad kõige paremate soovide ja kavatsustega . aga me teeme kõik samu vigu , see on . ja päris kindlasti  tulevad ka kõik lapsed ikkagi oma lapsepõlve traumadega , mis nende vanemad on neile põhjustanud , onju , kuigi on kõige paremas kavatsuses kasvatatud . et jah , ega see , need eluhoobid ja vead käivad elu juurde , et me ei saa oma laste eest elu ära elada . seda nad peavad ise kogema ja õppima , sina ka , kallikene . ei , ma tegin kõik ise läbi , et noh , ma lihtsalt oleks pidanud kuulama , oleks lihtsam olnud ju  aga kui me rääkisime siin sellest , mida sina neile õpetad , siis kui sa mõtled viimaste asjade peale , mida sina nende pealt veel oled õppinud , Billie Eilish , mis veel on olnud ? TikTok . ja ma vahel nende kõrvalt vaatan seda , need klipid on nii lühikeseks läinud juba , et . nüüd tutvustati 3 minuti videot ka TikTokis , nii et wow. . Kasvab , kasvab . See on väga hea viis õpetada noortele püsivust . ja issand , kui kurb , no 3 minutit , 3 minutit vaata üks video . no nad on , kui niimoodi laiemalt rääkida , eks nad on mulle väga palju õpetanud minu enda kohta ju , milline inimene ma ise olen , kuidas ma tulen toime äärmuslikes olukordades , kui laps on mingil hetkel parasjagu keeruline või ei allu piiridele või on mure tema pärast , noh näiteks täna just lugesin e-koolist , et pojakese Maita kontrolltöö oli jälle mitte arvestatud . siis on alati kohe siuke tunne , et emana läbi kukkunud , samas ma saan aru , et ta peab ju ise , noh , ma ei saa tema eest õppida ära , ma saan küll suunata ja jälle mingisuguseid piiranguid kehtestada , aga see on kurb ja raske , et samavõrra käib emadusega kaasas minu meelest ka see kogu aeg see tunne , et appi , ma ei saa hakkama , ma ei oska , ma tahaks paremini . aga no see on elu ja suhete kohta lakkamatu õppimine kõige puhtamal kujul . lisaks Billie Eilishile . aga kui me siin natuke juba soovituste juures oleme , siis hästi palju soovitatakse noortele emadele ja ma enne palusin ka sul soovitada , aga mida sa noorele isale soovitaksid ? Ma soovitan noorele isale pöörata ekstra palju tähelepanu oma noorele emale enda kõrval . et ja siis ma soovitan noorele isale seda , et ta aitaks seda ema selles osas , et lepiks ise mõne lapsehoidjaga või vanaemaga kokku , kes võtaks lapsed ja et siis nad võtaksid omale kahekesi olemiseks aega . see on kõige olulisem ja see on kõige raskem teha , kui lapsed on väiksed . mulle tundub , et need on need sellised väiksed asjad , sellised igapäevased asjad , et see , et kasvõi sa võtad nõudepesumasinast nõud , paned ära . ja see on selline , need ongi kõige pisemad asjad ju , millest see paarisuhe koosneb , et kas need nõudepesumasin või mööda minnes üks , ma ei tea , suudlus õlale . Pisikesed asjad , et seda lähedust hoida . isegi kui beebi on isa voodist välja tõuganud diivanile , ka seda ju juhtub , onju . ma mõtlengi , et eriti võib-olla esimese lapse puhul on ju nii raske tegelikult eemal olla pisikesest lapsest , et sa ju ei tahagi nagu jätta , nagu et ma saan aru , et ma peaksin minema oma mehega kohtingule , aga mu pisike pipikene . ja aga see kohting võib tegelikult kesta ka 1/2 tundi üheskoos jalutades , noh oleneb ju lapse vanusest , et see ei peagi olema , ma ei tea , 6-tunnine kokteilide joomine kuskil onju , et see ikka väiksed hetked , mis kokku saavad ju suurteks  ja ei , see , kui see tegelikult see suhete teema , see on nii põnev , eriti just nagu noorte ja
noorte vanemate puhul, et ma ise, no ma ei ole ise kunagi kogenud, aga ma olen seda hästi palju kõrvalt näinud ja siis kõrvalt nägijana sa tahaks soovitada midagi või tahaks nagu aidata, aga samas sa tead, et sa ei oska. Ja eks ka minu sõprade puhul on, ka mul on sõpru, kellel on nooremad lapsed ja siis esineb seda ka, et mõni sõbranna kurdab, et mul on nii raske ja üldse tahaks puhata ja siis ma ütlen, et aga võta see nädalavahetus ja mine spaasse, ma ei saa, ma kuidagi ei saa ja no siis ei saa, tegelikult ega ma ei saa seda lastalt käest ära ka rebida, et ta läheks sinna puhkama, on ju, et... Aga ta peaks? Ta peaks muidugi, aga keegi ei saa väljast sundida, saab nõu anda, aga nagu ka laste puhul inimesed kõik peavad oma vead ise ära tegema ja siis õppima, kui nad ei oska enne õppida. See võib-olla on siin üks sellised kohti, mis käib ka eri selle soovi alla, et võib-olla siis ikkagi minge, et kui tundub, et ei peaks, siis võib-olla ikkagi peaks käima võtma endale aega, sest et... Kui ise oled õnnetu ja kurb ja tühi, siis ei saa ju ka teistele anda. Et minu see ütlus, et you can't pour from an empty cup on nagu väga, väga, väga õiges kohas. Et... Ja laps vajab ju ka seda puhanud ema rohkem, on ju. Mm-hmm. Et isegi kui see ei ole paari suhtele võtmisaeg, siis emad võiksid omale küll puhkust natuke julgemalt lubada, aga meil on ka see mentaliteet kuidagi selline, et emad peavad kõigega ise hakkama saama ja siis mulle tundub, et meedia võib-olla surub seda asja juurde, et meil on need kaunid noored emad, kes on kohe pärast lapse sündi vormis ja kõik nad jõuavad ja teevad ja saavad ja siis istud seal kodus ja vaatad, et aga näe, mina ei saa. Juuksed nädal aega pesemata ja nõud on kraanikausis. No kes mäletab, millal viimati trenni tegi? No just. Ja siis jah, kõik ütlevad, et mine välja, mine te trenni, lalala. See tervislikult, jah. Et see ongi raske. Ongi raske. Kui lihtsalt sul see läks, et uuesti tagasi vormi saada ja võtta endale aega? Ja... Ma selles mõttes räägin küll puhtalt omast kogemusest, et ma ei osanud võtta endale aega. Kindlasti mitte ja ka ei võtnud abi vastu, kui pakuti. Et täpselt sel samal põhjusel, et minu lapsed, nad peavad minu küljes kogu aeg põhimõtteliselt olema, ise tegema, ise toimetama. Ma olin ikkagi totaalselt kurnatud. Selleks hetkeks, kui lapsed olid 2 ja 4, siis ma olin isegi nädal aega haiglas sees, sest mul kahtlustati skleroosis multipleksi, mida õnneks ei leitud. Aga lõppkokkuvõttes ma väljusin sealt haiglas teadmisega, et ülekurnatud inimene ja stress. Et samal ajal ju tegin tööd ja välja paistis kõik ikkagi nagu, nii nagu peab. Aga see on raske ja mina ei osanud seda tookord. Siis on kogu aeg tunne, et igalt poolt käriseb, et mu emaks olemine käriseb, näitlejaks olemine käriseb. Et, lihtsalt nüüd on lapsed juba nii palju suured ja mul nad on 14 ja peaaegu 12. On ju 10 aastat on siis sellest haiglasolekust möödas. See oligi kusjuures täpselt kevadine aeg. Et... See oli küll jah, selline ehmatav. Aga sa, miks sa sinna haiglasse lõpuks sattusid? Mul suri üks kehapool täiesti ära. Nagu ma ei tundnud ühte kehapoolt ja nagu põske ja kätt ja jalga ja siis laval juba tundus, et umbes viltu juba räägin. Ei olnud vist, ja lapsed olid ikka 3 ja 5 vist 10, 9 aastat tagasi. See ei oma tähtsust. Mm-hmm. Aga jah, nagu sellised nagu neuroloogilised mured. Ja lava peal olles juhtus see? Laval hakkas see suu asi segama, aga see käsi ja jalg olid nagu enne. Ja sa läksid ikkagi lavale? Muidugi ma läksin lavale. Mul oli etendus, kus ma ütlen, et etendus jääb ära, sest ma ei tunne ühte kätt või. Ja see on päris hea põhjus. See on päris hea põhjus. Jaa, aga ma ütlen, kõik see oli ju lõppkokkuvõttes nagu peas kinni. Tegelikult meditsiiniliselt ei olnud sellele päriselt mitte ühtegi füüsilist põhjust, miks ma niimoodi ennast tundsin. Ja siis tuli suvi õnneks vahele, kuna see oli kevadel, et saabus ju puhkus. Kas ma sügisel oskasin sellest midagi õppida? Ei osanud. Aga sa täna paned rohkem
rõhku sellele, et sa oled oma peas natukene rohkem ja analüüsid neid asju. Ja, tähendab vastupidi, ma ei ole üldse oma peas, ma püüan olla võimalikult vähe seal. Mm-hmm. Et ma panen küll vägagi rõhku puhkusele, trennile, mis on eks ole üks puhkuse viis. Osad inimesed, mis asja? Puhkus on Netflix ja pikali olemine. Vaat, kui seda saab liiga palju, siis tegelikult minu mõelest see hakkab vaimne tervis ka kannatama. Kui seda saab liiga palju, muidugi ma vaatan Netflixi, täiesti normaalne inimene. Aga jah, kõik, mis puudutab vaimset tervist, on väga oluline. Et see on selline... Ja, no ikka läbi nende valusate õppetundide sa jõuad selleni on ju. Sa oled öelnud, et sport on üks selline asi, mis aitab sul stressiga toime tulla. Kas sul on veel mingid praktikaid, mis on vaimse tervise jaoks just sul ellu toodud? Ja ma mediteerin ka ja tahaks igapäevaselt, aga kui ma ütleks, et ma teen seda igapäev, siis ma valetaks praegusel hetkel, et... Aga küll ma olen mingisugustel hetkedel seda täiesti teadlikult teinud, et saan aru, et mingi teemaga seoses ärevus kasvab, siis vaatan, et mul on veel umbes aega, et nüüd ma lähen istun, võtan see 20 minutit on ju korraks ja tegelikult õnnestub see ära stabiliseerida. Või siis teine kord ma olen teinud jah seda, kui mulle tundub, et päeva graafik läheb nii tihedaks ja mulle tundub, et ma midagi ma ei jõua ja trenni ma ka ei jõua, kuigi ma tahtsin minna, siis ma tean, et ma pean midagi muud ära jätma ja minema trenni. Sest et see lööb ka pea selgeks ikkagi korra. Ja muide täna ka praegu tegin enne just päris hullu trenni, kui ma siia teie juurde tulin, siis ma mõtlesin, et nüüd on nagu see tehtud, siis ma võin tulla Sportlandi podcast. Mis pood täna oli siis? Ma käisin crossfitis. No päris hull oli selles mõttes, et oli 18 minutit aega, et sõuda 800 meetrit ja see oli soojenduseks nii-öelda sissejuhatuseks voodile ja siis oli 40 burpit. Ma juba ei taha. 80 siis kettlebell swingi üles sangpomm ja 40-80... Mul on juba pulss 180. 120 sirgete jalgadega kõhulihast ka. Seda ma võin teha. Aga need ei olnud järjest, sest ma ei tee 40 burpit järjest. Ma jagasin nad kaheksaks ringiks. Mm-hmm. Ja. Aga enne seda, kui me lähme trenni juurde, sest see on meie jaoks väga oluline segment. Ma natuke tahaks sellest vaimse tervise osast veel rääkida. Mm-hmm. Mulle tundub, et see... Vestlus sellel teemal on tegelikult läinud palju vabamaks ja inimesed räägivad vaimse tervise olulisest palju rohkem. Mis sa arvad, mida me võiksime veel teha, et seda teemat normaliseerida ühiskonnas? No ma olen nõus selles mõttes, et minu meelest asjad on ikka läinud väga-väga palju paremaks. Räägitakse vaimsest tervisest, ma ei tea, seksuaaltervisest, vägivaldsest suhtest, lahkumisest, kõigest. Need on kõik väga olulised teemad ja... Mul on väga hea meel, et need ei ole enam tabu. Ma ise võib-olla mõtlen, et hästi oluline on seda võimalikult maast madalast õpetada juba lastele. Et minu lapsed õpivad Gustav Adolfis, seal on see kiva programm, eks ole, mis puudutab kiusamist, aga nüüd laste kõrvalt olen kuulnud, et see väga palju tähendab ikkagi ka empaatia kasvatust on ju, et kuidas olla empaatiline teise inimese suhtes, isegi kuidas sulle ei meeldi, mis iganes põhjusel on ju, et see on see, et jah, ma arvan, et siis veel võib-olla saamegi siis seda teha, et noorte vaimsele tervisele veel rohkem tähelepanu pöörata, sest et teismelise aastad on tegelikult rasked kõikidele inimestele on ju. Kõik tundub maailma lõpp. Just. Ja väga-väga oluline on see, et lapsed saavad abi, kui nad seda vajavad. Ja kui vajab laps psühholoogilist abi. Aga ise on ta näiteks vägivaldsest perest pärit, siis ta peab seda abi saama ka ilma selle vanema allkirjata. On ju. See nüüd õnneks vist ja. Õnneks. Muudeti. Ja, no, wow. Aga ma olen ikka väga-väga selle poolt ja ei ole ka kunagi ka oma lähedastega suheldes kunagi varjanud seda, kui ma olen ise
abi otsinud vaimse tervise osas ja saanud abi. Et, kui sa mõtled järele, siis mu tundub, et inimestel on hästi keeruline öelda, et kõik ei ole hästi ja ma vajan abi. Mm-hmm. Et kuidas, mida soovitada inimesele, eks sina täiesti oma isiklikust kogemusest, et mida soovitada inimesele, et kuidas seda öelda, kuidas öelda need esimesed sõnad, sest et mulle tundub, et see on natuke sama keeruline, kui eesti keeles öelda, ma armastan sind. Sest et see on nii kahju, sest et see nii ilus lause, aga me kuidagi ei ütle seda piisavalt. Mina ütlen muidu seda iga päev nagu palju kordi. See on üks asi, mida... Mis... Oma lastele. Jah, aga see on täiesti... Aga teistele? Näiteks sõpradele. Ma ei ütlen sõpradele ka. Ütlete, see on ilus. Jah, ütlen jah. Ja see on nagu üks osa, näiteks ma olen tahtnud lapsi teadlikult kasvatada niimoodi, et on okei öelda, ma armastan sind. See käib nagu hea tööd juurde või telefonikõne lõpu juurde. See on loomulik ja normaalne. Mis puudutab seda abi küsimist, siis väga-väga tahaks loota, et igal inimesel on vähemalt üks inimene, kellele ta julgeks seda öelda. Ükskõik on see elukaaslane või on sõber või on lapsevanem või on kaugelt sugulane või on naaber, kes iganes. Et kui ta on selles kohas, et ma enam ei tea, kuidas edasi. Et see ilma selle sammuta on väga raske sealt üldse välja tulla. Eks? Ja me ju teame see tänasel päeval, et see on nii palju on sellest, seda, et ajukeemia ongi paigast ära. See soovitus, et kuule, mure läheb mööda, see ei aita. Samuti ei aita see, et ta mine metsa kõndima või vaata loksuvat lainet, see ka ei aita. Kui ajukeemia on paigast ära, siis ta on paigast ära, siis sa vajad abi. Et, ja vähemalt nagu see ringkond, kus minu sõbrad on ja et see... psühholoogi või psühhiaatri juurest abi otsida ei ole mitte mingisugune häbi asi ja ei peakski olema. No, kui sul jalg on katki, luu on murdunud, siis on täiesti loogiline, et see kipsi pannakse. Sa ei häbene seda, et sul on jalg kipsis. Et see on uhkus asi pigem, vaata no, lastele eritsad sinna peale kirjutada. Just. Ja vaimse tervisega ikkagi. Mõelest kõik inimesed, kes on vaimse tervisega kimpus olnud ja siis sealt välja tulevad. No, oma sõprade seas neid ka mitmeid, minu jaoks nad on kõik kangelased, sest et nad on ise ennast nagu elule tagasi võidelnud. Sa tuledki tugevamana välja sealt? Absoluutselt tuled ja siis oskad võibolla ka teiste puhul rohkem märgata neid ohukohti ja muresid ja aidata võibolla. Ja kui ikkagi kellelegi ei julge öelda, siis peaasi.ee? Siis peaasi.ee just. Ei ole ühtegi muret. Muide, minu mõelest on üks päris hea teadmine, mille sa saad, kui sa siis külastad mõnda terapeut. Et kui sa oma peas üksinda võid mõelda, et ma olen põhimõtteliselt ainus inimene, kellega selline asi on juhtunud, siis sa jõuad sinna professionaali vastu ja saad aru, et minuga pole asjad poolki nii hullusti kui kõigi teistega. Just. Ja see on kuidagi nii lohutav. See on nagu, teistel on ka jalaluu murrud. Selgena. Miks te kohe mulle ei öelda, et see võtab nii palju sellist nagu mõttetud häbi ja muret maha. Teeb asjad palju paremaks. Vaimsest tervisest me nüüd rääkisime, aga füüsiline tervis. Mm-hmm. Mina lugesin Sportland Magazine artiklist, et sinule kehalise kasvatuse tundi ei meeldinud. Ei. Kuidas siis sai sinust nii sportlik ja füüsilises tehasvormis naine? Tead, ma olen... Okei, ma ei hakka üldse valetama. Ma tahan alasti hea välja näha. See on väga hea põhjus, miks sporti teha. Päriselt. On. Päriselt, noh. Et ei, noh, muidugi jaa, hästi tunnen ennast tervena ja hästi, aga tegelikult, noh, see on mu, mitte, et ma peaks töödetu kogu aeg alasti olema, aga keha mu töövahend on ju. Ja lisaks välimusele see eelkõige annab ikkagi võhma ja vastupidamist ja laval, et mulle lihtsalt kehaline kasvatus ei sobinud, mulle ei sobi vähemalt spordis võistlemine, sest noh, näosaade on ka mingis mõttes võistlemine, seal väga sobib on ju. Spordis ei sobi, sest et mul tõesti ei ole üldse sportlike eeldusi. Aga mul on mingil põhjusel selline absurdne jonn
ja tahe mitte katki jätta just trenni, nagu seda trennis hetkel käes olevat nagu rasket ülesannet, et ma seal nagu, mul on niimoodi hambad risti seal läbi, et noh, see on tegelikult ju, ega ma trennis ka ei võistle sellega, et minu raskused ei pea olema kõige suuremad või nii edasi, et ma teen ikkagi enda füüsist arvestades. Crossfitis on ikka sul seal lõpus on see edetabel ikka kuskil seal nagu platseerud. Tead, aga see mind ei sega seal see taf. Ma saan aru, ma olen sellest arvestusest sealt väljas ja see pigem annab mulle teatava vabaduse. Et ma lihtsalt tahan selle trenniga hakkama saada ja see annab selle endorfiinide laengu pärast. Aga ma pean ütlema seda, et kuigi ma olen sporti teinud nüüd niimoodi ise enda jaoks, no ikka enam vähem 7-8 aastat niimoodi nagu rohkem, siis alles hiljaaegu tabas mind see mõte, et tegelikult see ei ole ka üldse tervislik eluviis, kui ma sõidan autoga ja teen 3 tundi nädalas trenni. Et nüüd ma olen püüdnud seda osa muuta, et ma liiguks. Et liikumine oleks ikkagi kogu aeg. Noh, samamoodi laste puhul, et isegi kui ta käib trennis, aga muidu ema veab teda autoga igale poole, noh, siis ta ei liigu, et kõige tavalisemat kõndimist, ma ei tea, trammi peale minemist, noh, kõike seda, et ma nüüd püüan järgida rohkem seda, et auto on maale sõiduks, aga kui sa südalinnast just väga kaugele ei ela, siis on tegelikult ratas, jala ja ühistransport. Et see ei olnud mulle veel mõni aeg tagasi nii oluline, praegu on. Ja ma käin ka, nüüd olen lisaks crossfitile teeme sõbrannadega joogat, mis on hirmsasti tore. Ja siis ma olen kõndima hakanud. Et kuna mul joostes hakkavad põlved veits valutama, aga siis ma olen kõndima niimoodi, et noh, pulss läheks ikkagi kuskil 125 peale. Et ikkagi oleks mingi koormus ja siis tund aega pärast seda kõndimist on ikka ka täitsa trend tehtud. No kui sa peaksid valima ühe spordiala või ühe asja, mida sa teed elu lõpuni, ainult üks asi, siis mis see oleks? No kui see siis arvesse läheks, ma ütlekski kõndimine ilmselt. Sest et see on väga hea trend, see läheb väga arvesse. On jo. Ja eriti kui vahepeal teed kükke ja väljaasteid. See on, ta arendab reaalselt su võhmad, sa ei ole kohe punases. Mm-hmm. Tõesti, sõike 125-ga pulsiga tronkergelt on ikka sossu olla ja mm-hmm. lähed, see on nagu väga mõnus trend. Mm-hmm. Ja pärast venitad siis näiteks mm-hmm. natuke peale. Aga crossfit ja jooga on nii erinevad ju. Millest? Mu jaoks sõbrad, kellega koos seda teha, on samad. Et see on mu jaoks see sõpradega koos tegemine, sest et nemad on ka need lükkajad, et kui mis iganes põhjusel jääb. Noh, praegu olid, täna oli minu esimene rühmatrenn, aga tänasest vist läkski lahti. Mm-hmm, yeah. Et kui on pikem paus jäänud, siis on sõbrad ka need heas mõttes müksajad, et kuule. Tule nüüd, et noh, isegi kui see Netflix on liiga pikalt käima jäänud, et muidugi mul tuleb ka selliseid pause vahele ja vanus ei ole ka enam võib-olla mingisugune meistersportlase oma on ju, aga jah, et see sõpradega koos tegemine ja siis samas jooga on ikka jäda vajalik jällegi, et neid lihaseid pikaks tagasi venitada mu meelest ja natukene oma seda sisemist keset niimoodi paika panna. Kui keegi tuleks praegu mõne brändiga, ütleme, no Sportland tuleb, ütleb, et kuule, teeme ühe sportliku väljakutse. Kas sa oleksid käpp? Kas sa väljakutseid armastad teha? Jaa, üldiselt küll, sest et kui ma see Nike saadik olin, siis minu meelest oli ka nii, et ma ennem ikkagi jõudsin ise trenni ja siis alles saadikuks, et see oli nii pidi. Aga see peab olema mõistlik väljakutse, sest ma pean tunnistama, et triatloni väljakutse ma ikkagi lükkasin niimoodi tänan ei tagasi. Aga miks? Tead, ainu üksin, et distantsid ajavad mind oksendama, kui ma nendele numbritele mõtlen ja ma ilja aegu Märdi käest küsisin, et no kuidas sa seda teed? Kõike, ma arvan, ei pea elus proovima, et selles mõttes, et vaata see tüdruk, kellele kehaline kasvatus ei meeldinud, see on ikka minuses alles, ikka Mul tõesti pole neid eelduseid, on ju. Aga kui sa peaksid valima, ma ei tea, miks ma sellest küsimus küsin. Kui sa peaksid valima ühe võistluse, kuhu sa lähed, siis mis võistlus sa võiks olla? Spordivõistlus. No tõesti. Keesi, saa sama süsteemist välja. No ma ei tea, mingi plangu hoidmine siis.
palju praegu tuleb ? ei no Crossfitis on ka võistlused ju . Fit Gamesid ja kõik sellised asjad . ma ei osale nendes . ma käin trennis . põhimõtte pärast ei taha . no vaata , meil on niimoodi , et see selline sõpruskond , kellega me siis vahel teeme koos trenni , siis lähme veel ka koos pitsat sööma , see on nagu ära teenitud , aga meil on seal sõpruskonnas kolm meest , kolm naist on ju . ja kui olid need Crossfit ja Open Games , eks ole , siis klubisiseselt võib ka seda kaasa teha lihtsalt mm-hmm. ja esimene kord oli , me ise leppisime paarid kokku , kes teeme ja siis see kevad oli vaja , et tõmbame siis loosiga paarid , noh , ja siis ma ju saan aru , et minu tõesti parim sõbranna , kes on füüsiliselt väga-väga võimekas ja ka väga võistlushimuline ja ikkagi selline pjedestaali sportlane . noh , ja siis , kui see loos talle Evelini andis , siis noh , ega ta seda liiga hästi ära ei peitnud , sealt tuli ei , no see on okei okay, muidugi et jah , ei , mulle , vaata , kuidas ma ütlen , mulle meeldib võistelda nendes alades , kus on mingigi lootus , et ma tugev olen uh-huh. et ma olen võitnud lastemuusika klaverikontserte , Tšaikovski oli näiteks teema või siis lauluvõistlusi olen võitnud ka . aga sport ei ole see koht , kus mina võidan . vot nii . see on see , kus sa käid , maandad stressi . absoluutselt . ja naudid , et saaks pitsat süüa . Choose your battles . see kõlab väga hästi . kas me anname eetri fännidele ? Anname ja küsib  sihuke päris lahe küsimus . kas , tähendab , see on väide , sa oled nii andekas ja see ei ole minu oma , by the way . see on minu sõbranna Grete , kusjuures , kes seda küsib . kas unistad läbimurdmisest ka USA filmitööstusesse ? ei ole unistanud ausalt öeldes . aga kuskil Euroopa filmis tahaks küll mängida . mulle hirmsasti meeldivad Taani näitlejad ja Taani kino , et noh , tegelikult sellist koostööd tahaks teha küll mingisuguse teise riigiga , aga USA-st otseselt ei ole unistanud . ei lähe LA-sse elama ? ei , kus ma lähen ? no sinna , see ju reaalsus tähendaks ju seda , et ma hakkan ju seal kohvikus töötama ja mööda casting uid käima , et ma siin saan ju teha seda tööd , mis ma armastan , ma ei pea ettekandja olema . siin on nii palju ägedaid küsimusi , lihtsalt okei okay, , ma võtan järgmise . väga hea . Liisa tahab lugemissoovitusi . no minu , ütleme , suured lemmikud , ma ütleme , viimased , nad on tõesti . üks on Julian Barnes Ajamüra , mis on raamatu belglikele , ütlen , see pole väga paks raamat . see on Šostakovitšist väga-väga lummavalt kirjutatud päeviku vormis romaan  ja teine on Aviaator Jevgeni Vodolaskin , mis on vene kaasaegne ilukirjandus , Postimees kirjastus andis välja , täiesti võrratult komponeeritud romaan , täitsa nagu selline sümfoonia . lisage endale listidesse . ma juba panin kirja . ja oota , ma siis nüüd valin siit , me päris paljudele saime juba vastatud , ma lihtsalt pean selle ära ütlema . Janne kirjutab , et ma olen suur Eveline fänn ja tema etendusi , filme vaadanud alates Lavaka 20. Ennu Buratinost . kui tore . ja tegelikult me oleme saanud kõigile teistele vist vastatud , ei , tegelikult selle küsin , mis hetkel naersid südamest ja siiamaani ajab naerma ? no viimati ma naersin südamest , kui üks mu sõber üritas teha must kunsti väga halvasti ja see ei tulnud kuidagimoodi välja . see oli tõesti väga naljakas . see on nagu Joey või ? jah , umbes nii jah . aga muidugi Friendsid ka lastega koos olles mängivad suht kogu aeg ja nad ajavad mind siiamaani naerma , see on absurd . isegi kui sa tead nalja . nojah , no teadki . kümnes ring läheb seda kümmet hooaega ja ikka on naljakas . mu lemmiktegelane sealt on ikkagi Ross . selles mõttes , et kui Ross spreipäevitust saab või nahkpükse kannab või When he's fine . jaa , when he's fine , just . Seriously ? Fine , jaa . appi , kui hea . nii , kas meil on veel kolm soovitust ? siis me laseme su kohe-kohe minema . üks asi , mida iga inimene võiks õppida
mängima mingisugust instrumenti. Ükskõik millist. Isegi kui ei ole musikaalne. Kas rong see sõitis tšuh-tšuh-tšuh läbärvesse? Absoluutselt läheb. Ükskõik millist instrumenti. Aga triangel on natukene nüüd, ma ikkagi sihiks kõrgemale. Okei, siis kustutsid väga paljud inimeste lootsed praegu, et peab pingutama hakkama. Natukene, see aja avab ajus mingisuguseid uusi keskusi ja võimalusi. Ma arvan, et väga vajalik absoluutselt igale inimesele. Väga hea soovitus. Järgmine soovitus. Üks teos, mida võiks tarbida? Olgu see siis näidend, podcast, muusika, raamat? Ma vist soovitaks praeguste piirangute lõppedes. Ma soovitaksin valida ükskõik millise sümfooniaorkestri kontserdi ja minna sinna. Sest et sümfooniaorkestriga on selline asi, et üks asi on see, kui sa seda kuulad mingilt helikandjalt, aga koha peal on see niivõrd teine kogemus. See on selline, ma ütleks, kogu keha kogemus ja kogu keha elamus. Mulle tundub teatris ja kinos inimesed nii kui nii käivad. Selle pärast ma ütlen, et minge sümfooniaorkestrit kuulama. See on erakordselt võimas ja ilus. Panen endale to-do listi. No, see on vist esmakordne soovitus meil. Jaa. 101 episoodi jooksul. Wow. No vot, milleski esimene. Selle ma võitsin praegu. Selle no vaatame, äkki võidad selle ka. Üks koht, mida iga üks võiks külastada. No võibolla siis, kuna me vaimsest tervisest rääkisime nii palju ja siukest esoteerikasse see kaldus vahepeal, aga ma siis soovitaksin ise enda sisse minna. Ise endale ausalt otsa vaadata ja aktsepteerida ise ennast kõikide tahkudega, et armastada ise ennast nii heas kui halvas. See on väga hea soovitus. No joo, eks ma pean ju endalegi neid asju kõvajalega välja ütlema, et see ei ole ju see, et mul on mingisugune elamise valem selge. Eks ma ka ju iga päev õpin ja tuletan omale meelde igasugused asju. Sest see on fine ja nii peabki. Me oleme inimesed. Absoluutselt. Jah. Wow. Aitäh sulle, et sa meile külla tulid. No tore, kui... No jutt jooksis vähemalt. Väga mõnus episood oli. Väga, väga mõnus. Ja ma arvan, et me oleks seda juttu veel jooksutanud, aga... Mul surub elu peale. No, eks meil kõigi. Nüüd on need... Siin toimub lihtsalt, ma näitan... Elu toimub. Siin selge. No ühesõnaga, kes seda ei näinud praegu, siis teate, et notificationite list oli nii pikk. Aga sõesti, Evelin, suured tänud ja jõudu. Aitäh, kulupäralt teile ka. Oli tore lõpuks ja jõuda. Ja aitäh vaatajad, kuulad, et olite taas kord meiega ja järgmise podcastini. Tšau! Sportland, Be First Podcast.